Сергей Меняйло бабар кодта ӕххӕстӕй бакусын Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты фӕндаджы проектыл. Уӕрӕсейы транспортон системӕйы райрӕзты фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты фӕндаг саразынӕн Росавтодром рахай кодта 12 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы бӕрц. Ӕмбӕлгӕ проект ацыд ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ контрактмӕ гӕсгӕ йӕ фыццаг къӕпхӕнӕн федералон бюджетӕй бахъӕудзӕн ӕхсӕз ӕнӕхъӕнмӕ фондз дӕсӕм хай миллиард сомы бӕрц. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойӕн фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты управленийы филиал «Кавказы» разамонӕг Гуыбаты Чермен. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг горӕты 15 километры дӕргъӕн иувӕрсты фӕндаг ӕххуыс уыдзӕн горӕты уынгтыл рог хӕдтулгӕты цыд фӕкъаддӕр кӕнынӕн ӕмӕ сӕ уӕззау хӕдтулгӕтӕй суӕгъд кӕнынӕн. Иувӕрсты фӕндаг проектмӕ гӕсгӕ райдайдзӕн Нагирмӕ ввахс ӕмӕ уыдзӕн Архонкӕйы трассӕйы райхӕлдӕй йӕ дарддӕры фӕндаг. Сау цӕугӕдонӕй галиудӕр. Сергей Меняйло проект банымадта хорзыл. Уыимӕ Уыимӕ ма бабар кодта, Уӕллаг Ларсмӕ цы уӕлӕмхасӕн фӕндаджы хай цӕуы, уый цалцӕджы проектыл бакусын.